Иртнӗ ҫӗрле республикӑра аслати тата тӑвӑллӑ ҫил алхаснине пула Ҫӗмӗрле, Элӗк, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш районӗсенче пурӑнакансем электричествӑсӑр юлнӑ. Унсӑр пуҫне Муркаш тӑрӑхӗнче аҫа ҫапнипе 2 пушар тухнӑ. Пуринчен ытла Ҫӗмӗрле хули шар курнӑ. Кунта йывӑҫсем ӳкнӗ, электролини пралукӗсем татӑлнӑ, газ пӑрӑхӗсем сиенленнӗ. Юсав ӗҫӗсене ҫийӗнчех пуҫӑннӑ. Паянхи куна 10 сехет те 30 минутлӑха ҫак газоснабжение тата электроснабжение вӑхӑтра тӳрлетнӗ. Урӑх районсенче ҫав пекех темиҫе участок электроснабжения ҫухалнӑ. Паянхи кун вӗҫне ҫав участоксем йӗркене кӗртме планланӑ. Лару-тӑрӑва яваплӑ службӑсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Пурӗ республикӑра энергетиксен 8 бригади ӗҫлет.